Ha, sanak. Iko pulang mancuci dari batang aia. Basuah Mimin siko, ah. Assalamualaikum. Dari ma ni? Dari mancuci, nah. Ndak motor tagak salayang lo? Eh, ndak motor lah. Tagageh. Tagageh. Iyo, iyo. Jadi uni ko katiko kito syuting di pasar-pasar tradisional, sanak basuo jo uni ko, ah. Oh, acok basuo jo uni. Iyo, iyo, iyo. Apo, oto lalu lo, palapeh oto lalu lo. Ko sanak ah, model ko lah perjuangan oto lalu di siko sanak ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak Mimin telah sampai di Jorong Simpang Nagari Salayo Tanang Bukik Sileh, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, model apo lo pesona di kampuang iko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai lah. Model biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sahabat Potret Dusun, di mana pun berada, kembali kita bertemu di sebuah kampung. Jadi di sini sahabat, kalau menurut Mimin, sangat indah sekali. Hari ini kita ditemani oleh angin lumayan kencang sehingga membuat audio kita kurang jelas ya, sahabat ya. Dan ini adalah yang pertama kali Mimin berkunjung ke kampung ini. Tu ada warga lagi santai, sahabat ya. Pak! Ada warga sedang santai, sahabat. Menikmati indahnya suasana di sini. Terus kita juga ditemani oleh Gunung Talang yang selalu setia menemani kita. Dan tanpa basa-basi, sahabat, kita langsung saja menuju ke target yang kita targetkan hari ini, yaitu sudah kelihatan dari sini. Kita langsung saja ke bawah sana. Ayo. Ini ada sebuah mobil, sahabat, melintas. Langsung saja ikuti Mimin ke bawah. Pak. Jadi, sahabat, di jalan ini, kalau mobil lewat susah ya, sahabat, ya. Karena jalannya lumayan menanjak, mandaki sanak ya, mandaki. Kuah. Tampek nan kito targetkan hari ini sanak ah. Oh, lempak. Iyo rancak pamandangan di siko, iyo rancak. Kito langsuang sajo ka bawah. Kito cari beberapa warga untuak maota-ota seperti biasanya. Dan mudah-mudahan ada ya warga di sini yang mau ngobrol-ngobrol, maota-ota, galak-galak samo kito. Kan lai masih sumangaik sanak. Honda lalu sanak, kito palapeh se dulu. Dah. Mandaki siko sanak. Tu kito intip Gunuang Talang liak sanak. Tu. Gunuang Talang ah. Yo barasiah Gunuang Talang dari siko kini. Yo barasiah. Pak. Tu modelnyo di bawah sanak yo. Rami urang yo. Kito ajak ngobrol-ngobrol seperti biasanya. Jadi, dari awal video lah Mimin agiah tahu tadi sanak, di siko angin agak kancang ciek sanak yo. Agak kancang angin di siko. Tu sanak, rami sanak. Nampak sanak. Dapek bana pesona siko sanak yo. Ah, kito cek ko dulu sanak. Oi, kancang angin lai. Ko sanak. Ko lobak sanak yo. Lobak. Iko alun tahu Mimin umurnyo lah. Beko kito tanyo se ka apo sanak yo. Ka warga yo bara kiro-kiro umur lobak ko. Ah, ko. Ko rami urang sadang selfie sanak yo. Di siko rancak lo kasi selfie sanak. Ah, ko. Assalamualaikum. Oi, rami. Rami siko mah ni. Indak pai ka ladang kini ko? Indak pai ka ladang doh? Alun lai. Alun lai doh. Alun lah, alun pai ka ladang lai doh. Kini hari istirahat. Jadi, apo namo kampuang siko ni? Jorong, Jorong. Banyak, Jorong Simpang, Selayo Tanang. Selayo Tanang. Ah, kecamatan? Kecamatan Lembang Jaya. Jaya, kabupaten? Oh. Apa namo kampuang ni, Uni, ya? Ah, namo kampuang ndak apa. Lah, iyo, urang kampuang tu ndak namo kampuang ndak lah. Iyo, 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 iyo. Itu bedo, nah. Ah, Uni ko acok suo dek awak di pasa, nak. Iyo. Ndak pai manggaleh kini tu? Oh, ndak manggaleh kini doh. Ndak manggaleh kini doh. Istirahat kini hari Kamis. Iyo, ya, jadi pasa ma se Uni pai tu? Eh, banyak pasanyo nah. Pokok sakalian pasa. Di Solok ko? Solok, di Muaro Paneh. Di Muaro Paneh ni yo ya, nak? Iyo. Iyo, iyo. Jadi Uni ko katiko kito syuting di pasar-pasar tradisional, sanak basuo jo Uni ko ah. Oh, acok basuo jo Uni. Iyo, iyo, iyo. Ah, apo? Ah, oto lalu lo, palapeh oto lalu lo. Ah, ko sanak ah, mode ko lah perjuangan oto lalu di siko sanak ah. Nampak sanak. Ah. Yo, tanjakan ko sanak. Ah. Babayo lah pado sinjau lawik lai. Iyo, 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 iyo. Jadi ado apo dak ni? Pasan atau doa agak saketek untuak sanak awak yang di rantau? Apo pasan ni? Sehat selalu, contohnyo. Sehat selalu di rantau. Awak nan di rantau. Murah rasaki, senang. Amin, amin. Iyo, iyo. Capek laris galeh, oh. Amin. Nan alun balaki ni? Alun balaki, capek balaki lah. Ah, nan alun babini? Alun bini, capek babini. Nan janda-janda, dapek sobok jodoh, dapek. Iyo, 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 iyo. Duda-duda capek bini. Amin. Lai danga kecek Uni ko sanak ah. Iyo, kalau Mimin alun balaki, alun bini, babini. Alah, alah baranak duo. Alah baranak duo, masuak tigo lai. Tapi dah dak awak baranak lah, urang rumah baranak. Iyo. Ini. Ah, dapek turunkan hujan lah kini. Amin, turunkan hujan. Nah, tu doa Uni sanak. Iyo. Jadi di siko sanak yo, alah ampiang 3 bulan ni ya. Ah, lah. Ndak ado turun-turun hujan yo. Turun hujan doh. Ah, iyo, iyo. Minta kasado-sado sanak yang ado di rantau. Samo-samo doa dak? Samo-samo berdoa awak. Iyo, minta turunkan hujan yo, dia tu ya dia. Ah, ko sadang manga ni ah? Tak ado doh. Ko dak ado lah sanak. Santai se. Ayo, makasih. Ni awak putar-putar di kampuang ni, ni ah. Ah, putar-putar ya, dak sampai paniang lah. Idak, dak paniang. Jelapak se. Awak jalan sebenarnya, baputar-putar paniang. Iyo, iyo, iyo. Ah, jam 6 beko ni masuak YouTube lah. Lah, awak putar-putar siko lo. Dah buliah putar-putar sun dah. Deh. Onde lah dak putar-putar sun dah. Oh, onde tu sibuk sanak. Sibuk lah, sibuk lah. Sibuk lah. Lah, awak ka bawah lah ni. Kita lanjut sanak. Kito cari cek lai ya, warga yang nio maotah kito sanak. Jadi di sini sahabat, warganya ramah-ramah, elok-elok. Lai ya, sanang ati Mimin sanak. Tambah betah Mimin siko sanak yo. Ah, ko rami ya warga siko sanak ah. Sadang manga kiro-kiro. Assalamualaikum. Ah, kito tanyo-tanyo apak-apak ko sanak ah. Assalamualaikum, Pak. Sadang manga Apak tu, Pak? Sadang manga Apak tu? Iko sadang karajo banda. Oh, karajo banda. Buliah nak lancar aia ko lalu, Apak, yo? Lancar aia tu dari ateh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sanak kasadoalahnyo. Apo? Iyo, iyo. Rumah pangkeh. Iyo, iyo. Jadi, kalau di kampuang ko sanak yo, jiwa gotong royong masih tinggi dak, Pak? Yo, masih tinggi jiwa gotong royong dak? Iyo. Wah, dibuek karajo samo. Yo, mantap. Jadi, baa caronyo mampartahankan jiwa gotong royong ko supayo tinggi dah? Supayo tinggi? Yo. Kesepakatan bersama. Oh, itu yo. Yo. Kesepakatan yo. Kesepakatan. Saling picayo dah yo. Saling picayo, ah. Itulah mak tingga di kampuang dah yo. Ah, iyo. Iyo, masya Allah. Jadi, apo ka dibuek ko dah? Ah, ko di pangkas. Oh, pangkeh rambuik? Ah, pangkeh rambuik. Samo bana jo awak mah. Ah, tu. Awak tukang pangkeh tu. Ah, samo-samo berjuang. Amin. Yo, mantap, mantap. Semoga sukses. Amin, amin. Sukses berjamaah awak dah. Oh, makasih dah. Ya, sama-sama. Ya. Eh, Pak. Ya. Awak puta-puta kampuang dah ko lah. Aku ndak sekolah ni, Dek. Ndak, Bang. Libur bara hari, Pak? Libur lai. Gak hari Senin. Gak hari Senin, ya. Sumangaik taruih yo. Ko pewaris ko dah. Pewaris ko ko. Jan nakal-nakal lah. Ah, mantap. Yo dah, awak caliak siko lah dah. Ah, yo dapek bana pesona siko sanak. Ah, ko ado batang aia ketek situ yo. Ado batang aia ketek, tampek manyuci nak. Ah, kok lai namo uni-uni ko maota-ota sanak, ah, kito ajak maota-ota. Kok lai namo. Hari dah ada. Ah, sanak. Iko pulang mancuci dari batang aia. Basuah Mimin siko, ah. Assalamualaikum. Dari ma ni? Dari mancuci, nah. Nak maota-ota agak salayang lau. Eh, ndak maota dah. Tagageh. Tagageh. Masih di batang aia siko cuci nak, yo? Batang aia. Yo, yo, yo. Lain lah pesona dak, yo? Iyo. Yo, makasih ni. Yo. Situ ado rumah situ ni. Iyo, lain. Ah. Ah, mancaliak pamandang situ nak. Iyo. Ah, makasih ni. Ah, kito cari tampek nan tinggi tu sanak, yo. Model apo lo pesona situ, ah. Ah. Dah. Jadi, tadi Mimin lewat situ jo Honda sanak. Pemandangan sangat bagus kelihatannya. Kita persembahkan untuk penonton yang ada di channel YouTube Potek Dusun ko. Mandaki sanak, ngos-ngosan Mimin sanak ah. Woi, rancak sakali. Masya Allah. Nah, tu ha. Lai nampak sanak. Oi. Iyo, babayo. Oh. Iyo, dak rugi datang kamari lo sanak jauah-jauah. Oh. Tu ha. Dari sinan kito tadi sanak ah. Tu jauah sinan sanak, jauah, jauah, jauah. Oi, nikmat mana lagi yang engkau dustakan? Masya Allah. Tapi kito kamari sanak ah. Woi. Nampak sanak. Ha. Masya Allah. Indahnyo lai. Oi. Jadi, dunsanak, mungkin tu ado jalan di ateh sanak yo. Itu jalan tu menuju ke Danau Kembar. Setelah sampai di Danau Kembar, kalau kito belok ke kanan, kita sampai ke Muaro Labu. Kalau kito belok ke kiri, sahabat, kalau kito belok ke kiri, kito sampai ke Muaro Labu. Kalau belok ke kanan, kito mengarah ke Kota Padang. Jadi, dunsanak, mungkin sampai di siko dulu perjalanan kito hari ini, sanak. Idak tajalang kampuang ko di Mimin kasadolanyo, laweh, sanak, yo. Jadi, seperti biaso, sanak, Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.